Ити күннүм буолуохтуун туох диэн таҕыстым бу, миигин арыллыахтара, айылҕалаахтарга сылдьыбытым миигин арыллыаҕыҥ диэбиттэрэ диир дьоннор бааллар. Биир тугунабытый диэн ыйытааччыктар холобур миэхэ ити хаартыннан көрдөрүүгэ да. Вот ити дьоннор тугу гыныахтаахтарый? Бу дьоннор арыллыахтаахпын, миэхэ кэлиэхтээх диэн баран олорор дьоннор бааллар. Оннук гыныллыбат. Эһиги бастатан туран бэйэҕитин медитация курдук бэйэҕитин кытары үлэлиэххитин наада күүскэ. Ону таһынан бу онно-манна ыҥырдахтарынан онно обязательно барыаххытын наада. Холобур, миэхэ охтоох туһаанньыт көрөрүгэр ити Сата хайата эйигин ыҥырар, Сата кыыһа эйиэхэ билии кутаары ыҥырар, онно барыаххын наада сайын диэбитэ. Ол онно мүччү туппакка сразу ааспыт сайын баран кэлбитим. Вот итинник этиллибити толорон иһиэххэ наада, оччоҕуна эһиэхэ биирдэ арыллыы кэлэр. Ону таһынан холобур бу ааспыкка дохсун устааттаҕа барыахха наада диэбитэ. Ону ыллыбыт, хомуннубут, бардыбыт. Түүн 2 чааска тиийбиппит, сарсыарда биэстэн тураммыт уже Алдан өрүскэ аата киирбиппит. Онно тиийэн билбиппит, холобур бу Устаатта треугольникка олорор Алдан өрүс уонна бу үрэхтэр ортотугар баар. Саас аайы ууга бараары гыналлар, ол иһин кинилэр ууга барбаттарын курдук өрүһү аһатан, махтанан, көрдөһөн кэлбиппит. Ити курдук заданиелары биэрэллэр. Ону эһиги мүччү туппакка заданиелары барытын толорон иһиэххэ наада. Итинник толорон истэххитинэ эһиэхэ өссө эбии билии кэлэр, эбии кыах кэлэр. Бу маны барытын толорорго эһиэхэ кыах биэрэллэр. Намерениеҕытын көрдөрүөхтээххит. Вот ити намерениеҕытын көрдөрөн барыы-кэлии бу ханна эрэ хайаларга ыттыы ити барыта намерение көрдөрөөһүнэ диэн буолар. Мин бэлэммин, мин бу үлэҕэ туруулаһабын, мин бу үлэни үлэлиибин, мин дьоҥҥо көмөлөһөбүн, туохпун баар туохпун барытын бу бириэмэбин, мин олохпун бу дьон көмөтүгэр биэрэбин, намерениебын көрдөрөбүн, мин бэлэммин диэн итини дакаастыахха наада бастатан туран. Оччоҕуна эйиэхэ кэлэр халлаантан түспэт, ону өйдүөххэ наада. Просто так олорон эрэ миэхэ арыллыы кэлиэхтээх, мин дьоннорго тугу эрэ гыныахтаахпын диэн баран олоруллубат.